Oh, mi laat go pachiga. Mi laat go pachiga. Mae'n eich dŵr tŵ a. Go ffoel. Ysda dyn mwyn dynnu sy'n gymanig. Ysda dyn mwyn gyda'r pacwyr pachiga bach. Nyr ysyn mwyn bwyntiga la loch jari gyfa iasta? Bedjar. Agus rahasta han sy'n sve hasti. Fi tysdi, Chdi le. Ni hygym gyda'n gyda'r ffacsiwr. Jerhyn sy'n gyrsyn y ti. Ti'n chonol na dyn nGall? Wel, dyn nGall y jerhym sy'n. Ie, dyn nGall ys carter e, a dyffyr y dyn y de eich. Sy'n yn dyn i gyr ti'n chonol ys dyn nGall o'r ciar, na ni he, ni'r un y sioen ysdi yn nGall. Yn ti'n chonol, ie. Na na wal? Ni'r no, ni'r. O chol yma omr yr iawyr gychar teilig yn tichw. Cha, nys chan. Wel, ta sy'n gahomlan y bydlag la hi'n ila. He. Gert, wsa dyr a rhywun y ffast yna? Wsa dyr a ach gahomlan... Chan lomsa dyr, yn sy'n codi fa. Chan lomsa da. Chan lat se. O marym. Marym. Niel sy'n ogan ni. Sy'n gydor. Be. Marym gybe. Marym gybe, gyda sy'n gydor. Ie, marym gybe. Sy'n, I suppose. Gydym, gydig sias. Credjum. Ni ffacol e usajum sa. Ni usaj a hain rafyn i ca. Maha marym. Bedr da maha geri fa sarcastic bedr. Marym. Ie. Ie. Wel, dysg ydyn o credjum gybe na. Credjum lachwal o'r. Rydw ma sy'n... Nes... Hashki. Hashki. Wel a hashki. Wel a hashki. Sy'n ffacol môr dan yr gyd. Se, ti'n gyda'i siaw tashki? Tashki. Tashki. Tys gwrw tariad na tashki gwyd tys treasure hunt? Ie. Hati reg o... Wel, dyn nhw'n gyda dyn? Ie. Wel a hashki. Wel. O, wsad yw'n mysgyncha. Ahan le. Ahan le, ie. Gylwyd. Ferym sa sy'n art sa ahan wajin. Ahan wajin yw ac yn... Tira ha gael y reg yn wsad yw'n mysyn gymynig dyn tam mwyd y cant fag i ni eri. Ie, gylwyd. Nyalrehan a gylwyd. Cig yr ffacol berleton? Ie. Wel, ni ros yma rio ba ffacol berlen ac eilica. Se, fi magdar y cant fydyd am acol sy'n le hefyd. Fi. Cig yr rewg sias wesa agos... Ydw'r chef ffyrsa. Marine... Saidjar dy hwyd Ferica. Nach mew. Intach. Caeliw yna. Caeliw na maich na narig yn nis. Ie. Gydyn standard mwyd eich. Ie. So, sy'n gelwt. Nes. Fadúda. Na Fadúdas. Na Fadúdas. Sa byn ciolio na fod. Fi? Na Fadúdas. Mi? Fadúda. Fadúda. Ie. Ach, dyn mwyd gasta, so dyn mwyd Fadúda. Nel ysym gehebi harbi Fadúda. Sy'n afar sias. Fadúda. Mae ta mer na sini yw drog yn i byd gyda hi gyr teg hasiad. Ie. Ai, Na Fadúdas. Fadúda. Ys ffacol jasaton, smaid yma.